Siap-siap tuh. Ada. Ini minuman khas Jawa Barat. Ini. Iya. Coba saya cobain. Iya, dicobain dah. Oh, tuh lagi diseruduk. Emang Gimana enakan, rasanya? Enakan panas-panas ya. Oh, murah anta. Oh, bawa. Coba. Emang enakan panas-panas. Iya. Tiup dulu ah. Ah. Iya, lepuh bibir. Wah. Bener bener. Ah, bener apanya? Bener khasnya dari Khasnya ya. Iya, mantap ya. Mantap. Iya, ini udah seruduk lagi dah. Udah lama banget baru nemu lagi. Iya. Udah nemu lagi ya? Iya. Ya udah dah, tumbrak lagi, tumbrak. Ngomong-ngomong ada apa ngambang sih? Ah, ilah, paling-paling lu apa? Ya, kali jadi obat ya. Ya iya, jadi obat itu, jadi sehat. Oh, itulah pokoknya mantep banget dah. Ah. Numbrak numbrak lagi aja nih, ntar numbrak numbrak lagi aja tuh gituan. Ngocrok lagi. Nyocrok lagi, nyocrok lagi, numbrak numbrak ginian. Pokoknya pokoknya bibir jangan sampai meledak lah ya. Kalau meledak mah berapa? Ya paling-paling jeding. Jeding, jeding mah nggak apa-apa deh ya. Iya, siap-siap ya, kita mau nitrikin dulu, kita mau nitrikin dulu. Langsung dan ntar habis nitrikin, cuci, langsung digodok. Tapi ngomong-ngomong bumbunya ada apa ini? Ada. Oh ada. Berarti udah siap. Udah siap ya? Berasnya? Udah siap pasti. Hah? Udah ada. Udah ada siap juga? pasti. Kalau gitu-gitu udah siap. Ya dah kalau Ini emang misal udah begitu. niat banget. Iya dah. Cuman lauknya adanya ini doang. Nggak apa-apa, mungkin. Kita nyocrok aja udah. Ya, ini tukang titrik ya nih. Tuh. Tukang titrik ya ini mah udah yang jagoan. Oh. Ini mah yang udah dari dulu pada zaman ini sering nitrikin ini. Dari tahun berapa ini terjadi ginian? Nah, dari mana, dari tahun berapa, Be? Iya, zaman masih ada sawah. Masih ada sawah ya. Sekarang ini kagak ada sawahnya. Tahun 55 udah. Tahun 55 udah mulai nitrikin. Iya. Ini dulu emang di sawah mana nyarinya? Dari situ di bawah tuh yang karang wahana mulu. Ya, iya, dulu banyak juga. Ya, dulu mah emang di situ nyari betik, nyari cupang kan di situ. Nah, kalau sekarang ayo kita anu lagi. Sekarang ke situ kita dapet sendal doang. Kita serok sendal gua. Iya. Udah nemu orang. Iya, nggak nemu gini-ginian ya? Agak. Iya dah. Besok-besok pokoknya kita nyariin ginian di mana ya? Iya, ada kita turun ke kali, wah jijik sekarang. Ya iya, bisa kesugrak pisan. Iya. Jember. Ini udah lanjutin yang nitrik ya. Iya. Iya dah tuh. Nitriknya gue beda tuh. Kalau misal yang ngerti banget mah. Iya. Iya, kalau kita mah masih belajar. Cara nitriknya bukan masih kadang-kadang keder. Iya. Iya. Ini jangan terlalu gede. Iya, kalau gede, Dicocok mampus. Ini sampai monyong belum kena-kena. Nah iya. Eh tapi bagus kalau misalnya sampai monyong-monyong makan resep jadi. Yang monyong. Iya, yang monyong itu. Ibu tuh udah monyong, ada kan kita nyedotnya kagak kena-kena lah nambahin kita yang kecewaan monyong. Berarti ntar kita mau monyong-monyong ya. Iya, kita sedot terus ini. Etrok. Iya, lagi Kuli ini kita kuli nitrikin ciput. Anu ingat zaman dulu. Iya, kita lagi dapat borongan. Nangga. Iya, nangga. Ya kita mah namanya nyari rezeki mah apa ya, yang penting halal walaupun dikit jo. Iya, daripada banyak-banyak ntar kita malah kesugrak makan ginian. Nah, kita Lolodan. lolodan bisa. Kita kan walaupun rezeki dikit juga, kalau misalnya kita namanya buat tetangga mah begini. Oh, berkah. Berkah banget. Iya, anak sekarang nggak ada ngerti. Iya, ngerti. Benar, benar. Iya. Jadi juga kita kalau misalnya ngikut anda ya emang agak begitu ngerti, cuman udah diajarin sama babe. Jadi kita tahu juga cara-caranya netrikinnya begini. Iya. Terus juga cara kita ngelelegnya. Sampai cara nyocroknya. Nyocrok. Bukan dileleg ya. Iya. Iya, cara-cara nyocroknya gimana? Jangan sampai pada ngampos. Pakai ya kalau misalnya nggak ada giginya mah udah ngapain ngampos saya. Iya, itu mah kena juga kita gitu mah. Iya. Yang ada megang lidi. Kan gini ditusukin. Congkelin. Congkelin. Iya, pokoknya kita lanjut dulu ya. Biar ini tugas kita cepat selesai. Bumbu udah lagi cariin. Bumbu udah? Ini lagi dicari dia. Iya, dicari di kebun. Nyari. Nah, Iya, nyari di kebun. Iya, tahu nyarinya kemana. Orang kebun udah kagak gablek ya. Iya, ada cuman cuilan doang itu, seuprit. Sekarang waktu itu nyari bumbu kalau di kebun, kalau bukan di warung mah nggak nemu sekarang mah. Kalau bukan di pasar apa di mana. Iya. Iya. Bener ya. Ya dulu kita biasa ke kebun ini ngorek-ngorek apa gua. Korek, Mau korek apa, tuh mau ya. apa lari ke kebun ya. Sampai mau berak kok lari ke kebun. Mau beda kali ke kebun nah. Itu mah berak itu mah saya musim sapi. Ya Allah. Banyak peruntutan. Emang katanya dulu mah nanamnya begitu katanya. Asal lari ke sono numbra, lari ke sono numbra. Padahal Kan pada melotok gitu ya. Padahal kita kagak sengaja itu nanam. Iya, kagak sengaja nanamnya. Itu udah tuh merotok aja. Emang larinya ke kebun. Iya, dikit-dikit mulus-mulus dikit. Kebun. Nah, Iya. Ini katanya dulu katanya ada yang sampai nyebur ke anu ya, kakus. iya. Itu jambannya merobot. Jambannya merobot itu. Iya. Lah emang didudukin berapa orang jambannya? Enggak, zamannya udah ketuaan, kagak diganti-ganti. Udah pada keropok dah tuh kayunya ya. Kayu kan laku kawan dimakan rayap. Saya kira itu kok bukannya pada dilongok-longok kok. Masih kuat apa kagak itu kayunya? Ya, namanya bocah dulu, ya, pengen nongkrong aja. Kayak nongkrong aja ya. Iya. Langsung dah tuh ya. Jembrus. Jeblos. Itu ngangkatnya gimana ngangkatnya? Tapi kan ngangkatnya ini Ah, rada-rada. katanya sampai ada yang diangkat katanya. Orang namanya dalam lagi mana kedampalan lah susah. Iya, makanya dia depan aja. Itu apa? Bukan sampai pas sampai ke rumah itu sampai ngatas itu pas diangkat kagak kelihatan orangnya. Buru-buru kita ngulungin dia, kita nyampe situ kan kita udah mualnya kayak apa? Iya. Ngurun apa? Bukan sampai di napas gua sampai ditekep ya. Iya. Di zaman itu. Dari zaman itu. Iya, kalau sekarang mah apa nah. Ya zaman sekarang kita pengen buang air itu kudu lari pulang. Kita ke dalam ya. Iya. Dibawa masuk. Sayang kadang mau dibuang di mana-mana. Iya. Iya jadi anu ya, saking sayangnya itu perimpan banget, naruhnya di dalam lagi. Dibawa masuk. Dibawa masuk. Iya, iya. Tapi kagak bengu apa ya dalam rumah? Kayaknya sekarang jauh banget berbeda kan. Iya. Iya, karena mah dikit-dikit pada mules, pada lari ke dalam. Iya, pada mules lari ke dalam. Gara-gara nyari bubuk ke kebun. Dari tapi itu bumbunya kagak ada di kebun sekarang. Nggak ada kebunnya Kagak apa. ada kebunnya ongkoh sekarang mah. Ya udah kita lanjut dulu ya dah. Iya, digesah-gesah. Biar hilang bau lumpurnya, digesah, digesah, biar bersih. Wah, udah bersih dah ini mah. Oh. Belum bersih banget. Oh iya, belum bersih banget. Pokoknya kita ya. Iya, kita terus. Iya, digesah terus ya. Iya. Nah, ini rasanya udah bersih banget ya. Lo apa? Oh, iya. Jadi kebeler. Ah, iya ini pokoknya. Kita bersih banget ini. Bersih dah. Beda ya. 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 Gebrak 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 gebrak. Nah, geplak, geplak. Nah, ini udah bersih nih ya. Udah bersih ya? Iya. Iya, bersih banget ya. Jadi kita pakai. Oh, emang enak. Usut deh. Hai lah. Lah kita yang jadi yang digebrak akhirnya. Gua baru mau ngeliat, baru mau gua yang mau ngegebrak. Gua digebrak duluan sama babe. Tega buat babe dah. Lah ujung-ujungannya. Udah dah itu mah. Gua yang ciprok duluan. Iya.